Aujourd'hui, on va apprendre les pronoms en anglais. C'est super simple et rapide, reste avec moi. Et si tu n'es pas encore abonné, active la cloche dès maintenant. Les pronoms personnels sujets. Je se traduit par I je suis fatigué. am tired. I am tired. Je vais à l'école. I go to school. I go to school. J'aime lire. I like to read. I like to read. Tu, vous se traduisent par You. tu es gentil. You are kind. You are kind. Tu parles anglais. You speak English. You speak English. Vous êtes prêt. You are ready. You are ready. Il se traduit par He. il joue au football. He plays football. He plays football. Il travaille beaucoup. He works a lot. He works a lot. Il est heureux. He is happy. He is happy. Elle se traduit par She. elle chante bien. She sings well. She sings well. Elle aime danser. She likes to dance. She likes to dance. Elle est ma sœur. She is my sister. She is my sister. Elle se traduit par It. il pleut. It is raining. It is raining. C'est facile. It is easy. It is easy. Nous se traduit par We. nous sommes amis. We are friends. We are friends. Nous vivons ici. We live here. We live here. Nous aimons voyager. We like to travel. We like to travel. Elles se traduisent par they. They. Ils sont à l'école. They are at school. They are at school. Elles jouent au parc. They play in the park. They play in the park. Ils parlent espagnol. They speak Spanish. They speak Spanish. Moi se traduit par Me. il m'aide. He helps me. He helps me. Donne-moi ce livre. Give me that book. Give me that book. Elle m'appelle tous les jours. She calls me every day. She calls me every day. Toi, vous se traduisent par You. je t'aime. I love you. I love you. Je vais vous voir demain. I will see you tomorrow. I will see you tomorrow. Nous t'attendons. We are waiting for you. We are waiting for you. Lui se traduit par Him. je l'ai vu hier. I saw him yesterday. I saw him yesterday. Par lui, s'il te plaît. Talk to him, please. Talk to him, please. Elle l'aime beaucoup. She likes him a lot. She likes him a lot. Elle se traduit par Her. je vais l'aider. I am going to help her. I am going to help her. Donne-lui un cadeau. Give her a gift.
Give her a gift. Je l'ai rencontrée hier. I met her yesterday. I met her yesterday. Le mien se traduit par Mine. Mine. ce stylo est le mien. This pen is mine. This pen is mine. La victoire est la mienne. The victory is mine. The victory is mine. Ce livre est à moi. That book is mine. That book is mine. Le tien, le vôtre se traduit par your. Yours. Yours. Est-ce ton sac? Is this bag yours? Is this bag yours? Cette idée est la vôtre. This idea is yours. This idea is yours. Ce sera ton tour. It will be yours. It will be yours. Le sien se traduit par His. His. cette voiture est à lui. That car is his. That car is his. Le problème est le sien. The problem is his. The problem is his. Cette maison est à lui. This house is his. This house is his. Le sien se traduit par Hers. Hers. cette robe est à elle. This dress is hers. This dress is hers. Le chien est le sien. The dog is hers. The dog is hers. Cette idée est à elle. That idea is hers. That idea is hers. Le nôtre se traduit par Ours. Ours. cette victoire est la nôtre. This victory is ours. This victory is ours. Ce jardin est à nous. That garden is ours. That garden is ours. La maison est à nous. The house is ours. The house is ours. Le leur se traduit par Theirs. Theirs. cette voiture est la leur. This car is theirs. This car is theirs. Ces affaires sont les leurs. These things are theirs. These things are theirs. Cette décision est la leur. That decision is theirs. That decision is theirs. Quelqu'un se traduit par Someone. Somebody. Someone. Somebody. quelqu'un frappe à la porte. Someone is knocking at the door. Someone is knocking at the door. J'ai besoin de parler à quelqu'un. I need to talk to somebody. I need to talk to somebody. Quelqu'un a oublié son sac. Someone forgot their bag. Someone forgot their bag. Quelque chose se traduit par Something. Something. j'ai vu quelque chose d'étrange. I saw something strange. I saw something strange. Tu veux manger quelque chose? Do you want to eat something? Do you want to eat something? Il y a toujours quelque chose à faire. There is always something to do. There is always something to do. N'importe qui se traduit par Anyone. Anybody. Anyone. Anybody. n'importe qui peut le faire. Anyone can do it. Anyone can do it. Je n'ai pas parlé à qui que ce soit. I didn't talk to anybody. I didn't talk to anybody. Il est plus intelligent que n'importe qui ici. He
He is smarter than anyone here. He is smarter than anyone here. N'importe quoi se traduit par Anything. Anything. je n'ai rien dit. I didn't say anything. I didn't say anything. Tu peux choisir n'importe quoi. You can choose anything. You can choose anything. Il ne mange rien le matin. He doesn't eat anything in the morning. He doesn't eat anything in the morning. Tout le monde se traduit par Everyone, everybody. Everyone, everybody. tout le monde est ici. Everyone is here. Everyone is here. Tout le monde aime cette chanson. Everybody loves this song. Everybody loves this song. Tout le monde doit participer. Everyone has to join. Everyone has to join. Tout se traduit par Everything. Everything. tout est prêt. Everything is ready. Everything is ready. J'ai tout compris. I understood everything. I understood everything. Tout semble parfait. Everything looks perfect. Everything looks perfect. Personne se traduit par No one, nobody. No one, nobody. personne ne m'a aidé. No one helped me. No one helped me. Il n'y avait personne à la maison. There was nobody at home. There was nobody at home. Personne ne connaît la réponse. No one knows the answer. No one knows the answer. La famille. Maman, Mother. Mother. papa, Father. Father. frère, Brother. Brother. sœur, Sister. Sister. enfant, Child. Child. bébé, Baby. Baby. oncle, Uncle. Uncle. tante, Aunt. Aunt. cousin, Cousin. Cousin. famille, Family. Family. la maison, maison, House. House. chambre, Room. Room. lit, Bed. Bed. table, Table. Table. chaise, Chair. Chair. cuisine, Kitchen. Kitchen. salle de bain, Bathroom. Bathroom. porte, Door. Door. fenêtre, Window. Window. clé, Key. Key. nourriture, pain, Bread. Bread. eau, Water. Water. riz, Rice. Rice. poulet, Chicken. Chicken. pomme, Apple. Apple. anane, Banana. Banana. lait, Milk. Milk. café, Coffee. Coffee. thé,
tea, tea, Sucre. sugar, sugar, Action simple. Aller. go, go, Venir. come, come, Manger. eat, eat, Boire. drink, drink, Dormir. sleep, sleep, Lire. read, read, Écrire. write, write, Parler. speak, speak, Voir. see, see, Entendre. hear, hear, Le temps et la météo. Soleil. Sunday, Sunday rain, Pluie. rain, Neige. snow, snow, Vent. wind, wind, Nuage. cloud, cloud, Chaud. hot, hot, Froid. cold, cold, Jour. day, day, Nuit. night, night, Saison. season, season, L'école. École. school, school, Professeur. teacher, teacher, Élève. student, student, Livre. book, book, Stylo. pen, pen, Crayon. pencil, pencil, Tableau. board, board, Sac. bag, bag, Devoir. homework, homework, Classe. class, class, Transport et voyage. Voiture. car, car, Bus. bus, bus, Train. train, train, Avion. plane, plane, Bateau. boat, boat, Route. road, road, Rue. street, street, Aéroport. airport, airport, Gare. station, station, Carte. map, map, Temps et calendrier. Heure. hour, hour, Minute. minute, minute, Seconde. second, second, Aujourd'hui. today, today, Demain. tomorrow, tomorrow, Hier. yesterday, yesterday, Semaine. week, week, Mois. month, month, Année. year, year, Temps. time,
Time. Émotion. Content. Happy. Happy. Triste. Sad. Sad. Fatigué. Tired. Tired. Fâché. Angry. Angry. Excité. Excited. Excited. Calme. Calm. Calm. Peureux. Afraid. Afraid. Surpris. Surprised. Surprised. Inquiet. Worried. Worried. Amour. Love. Love. Travail et vie quotidienne. Travail. Work. Work. Emploi. Job. Job. Argent. Money. Money. Magasin. Shop. Shop. Marché. Market. Market. Téléphone. Phone. Phone. Ordinateur. Computer. Computer. Internet. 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 Ville. City. City. Pays. Country. Country. Où est la gare? Where is the train station? Where is the train station? Combien ça coûte? How much is it? How much is it? Je voudrais. I would like. I would like. Merci beaucoup. Thank you very much. Thank you very much. Excusez-moi. Excuse me. Excuse me. S'il vous plaît. Please. Please. De rien. You're welcome. You're welcome. Je ne comprends pas. I don't understand. I don't understand. Pouvez-vous m'aider? Can you help me? Can you help me? Où sont les toilettes? Where is the bathroom? Where is the bathroom? Je suis perdu. I'm lost. I'm lost. Je cherche cet endroit. I'm looking for this place. I'm looking for this place. Je voudrais acheter ça. I would like to buy this. I would like to buy this. Quelle heure est-il? What time is it? What time is it? Puis-je payer par carte? Can I pay by card? Can I pay by card? Je suis désolé. I'm sorry. I'm sorry. Je suis fatigué. I'm tired. I'm tired. J'ai besoin d'un médecin. I need a doctor. I need a doctor. Félicitations. Congratulations. Congratulations. Bon appétit. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Voyager et se déplacer. J'ai besoin d'aide. I need help. I need help. Je parle un peu anglais. I speak a little English. I speak a little English. À quelle heure part le bus? What time does the bus leave? What time does the bus leave? Pouvez-vous répéter? Can you repeat?
Can you repeat? Où est l'hôtel? Where is the hotel? Where is the hotel? Je voudrais un billet. I would like a ticket. I would like a ticket. Combien coûte un billet pour? How much is a ticket to? How much is a ticket to? Où est la station de métro? Where is the subway station? Where is the subway station? Je prends un taxi. I'll take a taxi. I'll take a taxi. À quelle distance est? How far is? How far is? À quelle distance est? Is it far? Is it far? Est-ce loin? Pouvez-vous m'indiquer le chemin? Can you show me the way? Can you show me the way? J'ai perdu mon sac. I lost my bag. I lost my bag. Y a-t-il un bus pour? Is there a bus to? Is there a bus to? Je voudrais louer une voiture. I would like to rent a car. I would like to rent a car. Combien de temps pour y aller? How long does it take to get there? How long does it take to get there? Je voudrais réserver une chambre. I would like to book a room. I would like to book a room. À quelle heure ouvre ferme? What time does open or close? What time does open or close? Puis-je avoir une carte? Can I have a map? Can I have a map? Merci pour votre aide. Thank you for your help. Thank you for your help. Tu veux sortir ce soir? Do you want to go out tonight? Do you want to go out tonight? C'est une bonne idée. That's a good idea. That's a good idea. J'ai faim. I'm hungry. I'm hungry. J'ai soif. I'm thirsty. I'm thirsty. On se voit demain? Shall we meet tomorrow? Shall we meet tomorrow? J'ai passé une bonne journée. I had a good day. I had a good day. Félicitations. Congratulations. Congratulations. Bon anniversaire. Happy birthday. Happy birthday. Joyeux Noël. Merry Christmas. Merry Christmas. Bonne année. Happy New Year. Happy New Year. Je t'aime. I love you. I love you. Excuse-moi pour hier. Sorry about yesterday. Sorry about yesterday. Peux-tu venir avec moi? Can you come with me? Can you come with me? C'est très gentil de ta part. That's very kind of you. That's very kind of you. Je suis content de te voir. I'm happy to see you. I'm happy to see you. Que as-tu fait ce week-end? What did you do this weekend? What did you do this weekend? On se retrouve où? Where shall we meet? Where shall we meet? À quelle heure? At what time? At what time? Je suis en retard. I'm late. I'm late. Merci pour tout. Thank you for everything. Thank you for everything. Appelez la police. Call the police. Call the police. J'ai perdu mon passeport.
I lost my passport. I lost my passport. Je ne me sens pas bien. I don't feel well. I don't feel well. Où est l'hôpital? Where is the hospital? Where is the hospital? Aidez-moi. Help me. Help me. J'ai été volé. I was robbed. I was robbed. Appelez une ambulance. Call an ambulance. Call an ambulance. Je suis blessé. I'm injured. I'm injured. J'ai mal ici. It hurts here. It hurts here. Je suis malade. I'm sick. I'm sick. C'est une urgence. It's an emergency. It's an emergency. Je suis coincé. I'm trapped. I'm trapped. Il y a un incendie. There's a fire. There's a fire. Où est la sortie? Where is the exit? Where is the exit? J'ai besoin d'un médecin. I need a doctor. I need a doctor. Contactez ma famille. Contact my family. Contact my family. J'ai été dans un accident. I had an accident. I had an accident. Je suis perdu. I'm lost. I'm lost. Il y a quelqu'un pour aider? Is there someone to help? Is there someone to help? Merci pour votre aide. Thank you for your help. Thank you for your help. Quel temps fait-il? What's the weather like? What's the weather like? Il fait chaud. It's hot. It's hot. Il fait froid. It's cold. It's cold. Il fait beau. It's nice. It's nice. Il fait mauvais. The weather is bad. The weather is bad. Il pleut. It's raining. It's raining. Il neige. It's snowing. It's snowing. Il y a du vent. It's windy. It's windy. Le soleil brille. The sun is shining. The sun is shining. Il y a des nuages. It's cloudy. It's cloudy. Il y a de l'orage. There's a storm. There's a storm. La météo est agréable. The weather is nice. The weather is nice. Il y a du brouillard. It's foggy. It's foggy. Il fait humide. It's humid. It's humid. Il fait sec. It's dry. It's dry. La température est élevée. The temperature is high. The temperature is high. La température est basse. The temperature is low. The temperature is low. Il y a une tempête. There's a storm. There's a storm. Le vent souffle fort. The wind is blowing strongly. The wind is blowing strongly. La neige tombe doucement. The snow is falling gently. The snow is falling gently. Verbe être. To be, Présent, je suis heureux. I am happy. Passé, j'étais fatigué. I was tired. Futur, je serai prêt.
I will be ready. Avoir. To have. Présent, j'ai une voiture. I have a car. Passé, j'avais un chien. I had a dog. Futur, j'aurai une maison. I will have a house. Faire. To do. Présent, je fais mes devoirs. I do my homework. Passé, j'ai fait la vaisselle. I did the dishes. Futur, je ferai de mon mieux. I will do my best. Aller. To go. Présent, je vais à l'école. I go to school. Passé, je suis allé à Paris. I went to Paris. Futur, j'irai demain. I will go tomorrow. Dire. To say. Présent, je dis bonjour. I say hello. Passé, j'ai dit au revoir. I said goodbye. Futur, je dirai la vérité. I will say the truth. Verbe, voir. To see. Présent, je vois un oiseau. I see a bird. Passé, j'ai vu un film hier. I saw a movie yesterday. Futur, je verrai mes amis demain. I will see my friends tomorrow. Verbe, pouvoir. Can. Présent, je peux parler anglais. I can speak English. Passé, je pouvais courir vite. I could run fast. Futur, je pourrai venir ce soir. I will be able to come tonight. Verbe, savoir. To know. Présent, je sais la réponse. I know the answer. Passé, j'ai su la vérité. I knew the truth. Futur, je saurai quoi faire. I will know what to do. Verbe, venir. To come. Présent, je viens chez toi. I come to your place. Passé, je suis venu en retard. I came late. Futur, je viendrai demain. I will come tomorrow. Verbe, vouloir. To want. Présent, je veux une glace. I want an ice cream. Passé, j'ai voulu partir. I wanted to leave. Futur, je voudrais apprendre l'anglais. I will want to learn English. Verbe, mettre. To put. Présent, je mets la clé sur la table. I put the key on the table. Passé, j'ai mis mon manteau. I put on my coat. Futur, je mettrai les assiettes. I will put the plates. Verbe, prendre. To take. Présent, je prends le bus. I take the bus. Passé, j'ai pris une photo. I took a picture. Futur, je prendrai une décision. I will take a decision. Verbe, donner. To give. Présent, je te donne un cadeau. I give you a gift. Passé, il m'a donné son numéro. He gave me his number. Futur, je te donnerai une réponse. I will give you an answer. Verbe, parler. To speak. Présent, je parle français. I speak French. Passé, j'ai parlé avec lui. I spoke with him. Futur, je parlerai à mon professeur. I will speak to my teacher. Verbe, aimer.
To like. Présent, j'aime le chocolat. I like chocolate. Passé, j'ai aimé ce film. I liked that movie. Futur, j'aimerais ce voyage. I will like this trip. Verbe, savoir. To know. Présent, je sais la réponse. I know the answer. Passé, j'ai su la vérité. I knew the truth. Futur, je saurai quoi faire. I will know what to do. Verbe, voir. To see. Présent, je vois un oiseau. I see a bird. Passé, j'ai vu un film hier. I saw a movie yesterday. Futur, je verrai mes amis demain. I will see my friends tomorrow. Verbe, venir. To come. Présent, je viens à la maison. I come home. Passé, il est venu hier soir. He came last night. Futur, je viendrai demain matin. I will come tomorrow morning. Verbe, vouloir. To want. Présent, je veux un café. I want a coffee. Passé, elle a voulu partir. She wanted to leave. Futur, je voudrais apprendre l'anglais. I will want to learn English. Verbe, pouvoir. To be able to be can. Présent, je peux t'aider. I can help you. Passé, j'ai pu finir le travail. I was able to finish the work. Futur, je pourrai venir demain. I will be able to come tomorrow. Verbe, devoir. To have to. Présent, je dois étudier ce soir. I have to study tonight. Passé, j'ai dû partir tôt. I had to leave early. Futur, je devrais me lever tôt demain. I will have to wake up early tomorrow. Verbe, trouver. To find. Présent, je trouve ce livre intéressant. I find this book interesting. Passé, j'ai trouvé mes clés. I found my keys. Futur, je trouverai une solution. I will find a solution. Verbe, donner. To give. Présent, je te donne un cadeau. I give you a gift. Passé, elle m'a donné une lettre. She gave me a letter. Futur, je te donnerai les détails demain. I will give you the details tomorrow. Verbe, parler. To speak. Présent, je parle français et anglais. I speak French and English. Passé, il a parlé avec son professeur. He spoke with his teacher. Futur, je parlerai à mon patron. I will speak to my boss. Verbe, mettre. To put. Présent, je mets la table. I set the table. Passé, il a mis son manteau. He put on his coat. Futur, je mettrai les documents sur ton bureau. I will put the documents on your desk. Verbe, lire. To read. Présent, je lis un roman intéressant. I read an interesting novel. Passé, j'ai lu ce livre hier. I read this book yesterday. Futur, je lirai un article ce soir. I will read an article tonight. Verbe, écrire. To write. Présent, j'écris un email important. I write an important email. Passé,
elle a écrit une lettre. She wrote a letter. Futur, j'écrirai dans mon journal demain. I will write in my journal tomorrow. Verbe, appeler. To call. Présent, j'appelle mon ami maintenant. I call my friend now. Passé, il m'a appelé hier soir. He called me last night. Futur, je t'appellerai demain matin. I will call you tomorrow morning. Verbe, comprendre. To understand. Présent, je comprends la leçon. I understand the lesson. Passé, nous avons compris le problème. We understood the problem. Futur, tu comprendras bientôt. You will understand soon. Verbe, apprendre. To learn. Présent, j'apprends l'anglais chaque jour. I learn English every day. Passé, il a appris à cuisiner. He learned how to cook. Futur, nous apprendrons ensemble. We will learn together. Verbe, prendre. To take. Présent, je prends le bus chaque matin. I take the bus every morning. Passé, j'ai pris une photo hier. I took a photo yesterday. Futur, je prendrai une pause cet après-midi. I will take a break this afternoon. Verbe, manger. To eat. Présent, je mange une pomme. I eat an apple. Passé, j'ai mangé une pizza hier soir. I ate a pizza last night. Futur, je mangerai avec mes amis demain. I will eat with my friends tomorrow. Verbe, boire. To drink. Présent, je bois de l'eau. I drink water. Passé, j'ai bu un café ce matin. I drank a coffee this morning. Futur, je boirai du jus d'orange. I will drink orange juice. Verbe, venir. To come. Présent, tu viens à la fête? Are you coming to the party? Passé, il est venu chez moi hier. He came to my house yesterday. Futur, ils viendront demain matin. They will come tomorrow morning. Verbe, voir. To see. Présent, je vois un oiseau. I see a bird. Passé, j'ai vu un film hier. I saw a movie yesterday. Futur, je verrai mes amis demain. I will see my friends tomorrow. Montrer. To show. Présent, je te montre la photo. I show you the picture. Passé, il m'a montré sa maison. He showed me his house. Futur, je te montrerai comment faire. I will show you how to do it. Verbe entendre. To hear. Présent, j'entends un bruit étrange. I hear a strange noise. Passé, nous avons entendu la musique. We heard the music. Futur, tu entendras la cloche bientôt. You will hear the bell soon. Verbe, appeler. To call. Présent, j'appelle mon ami. I call my friend. Passé, elle a appelé sa mère hier. She called her mother yesterday. Futur, je t'appellerai ce soir. I will call you tonight. Verbe attendre. To wait. Présent, j'attends le bus. I wait for the bus. Passé, ils ont attendu 1 heure. They waited for an hour. Futur, tu attendras ton tour. You will wait for your turn. Verbe, suivre. To follow. Présent, je te suis.
I follow you. Passé, nous avons suivi les instructions. We followed the instructions. Futur, il suivra le guide demain. He will follow the guide tomorrow. Family members. La mère, The mother, the mother. le père, The father, the father. les parents, The parents, the parents. le frère, The brother, the brother. la sœur, The sister, the sister. les enfants, The children, the children. le fils, The son, the son. la fille, The daughter, the daughter. les grands-parents, The grandparents, the grandparents. le grand-père, The grandfather, the grandfather. la grand-mère, The grandmother, the grandmother. l'oncle, The uncle, the uncle. la tante, The aunt, the aunt. le cousin, The cousin, male, the cousin, male. la cousine, The cousin, female, the cousin, female. le mari, The husband, the husband. la femme. The wife, the wife. Parler de sa famille. Talking about your family. J'ai 2 frères et une sœur. I have 2 brothers and 1 sister. I have 2 brothers and 1 sister. Mes parents habitent à Paris. My parents live in Paris. My parents live in Paris. Mon père est ingénieur. My father is an engineer. My father is an engineer. Ma mère est enseignante. My mother is a teacher. My mother is a teacher. Je vis avec ma famille. I live with my family. I live with my family. J'aime passer du temps avec ma famille. I like to spend time with my family. I like to spend time with my family. Questions fréquentes. Common questions. As-tu des frères ou des sœurs? Do you have brothers or sisters? Do you have brothers or sisters? Combien de personnes y a-t-il dans ta famille? How many people are there in your family? How many people are there in your family? Quel âge a ton frère? How old is your brother? How old is your brother? Ta famille est-elle nombreuse? Is your family big? Is your family big? Ma famille, c'est tout pour moi. My family means everything to me. My family means everything to me. Where is the terminal? Where is the terminal? Je voudrais enregistrer mes bagages. I would like to check in my luggage. I would like to check in my luggage. Mon vol est retardé. My flight is delayed. My flight is delayed. Où sont les départs? Where are the departures? Where are the departures? Avez-vous votre passeport? Do you have your passport? Do you have your passport? Je cherche la porte d'embarquement. I'm looking for the boarding gate. I'm looking for the boarding gate. À l'hôtel. At the hotel. Bonjour, j'ai une réservation. Hello,
I have a reservation. Hello, I have a reservation. Je voudrais une chambre pour 2 nuits. I'd like a room for 2 nights. I'd like a room for 2 nights. Avez-vous une chambre avec vue? Do you have a room with a view? Do you have a room with a view? À quelle heure est le petit déjeuner? What time is breakfast? What time is breakfast? La climatisation ne fonctionne pas. The air conditioning is not working. The air conditioning is not working. Puis-je avoir une serviette supplémentaire? Can I have an extra towel? Can I have an extra towel? Au restaurant. At the restaurant. Je voudrais une table pour 2, s'il vous plaît. I'd like a table for 2, please. I'd like a table for 2, please. La carte, s'il vous plaît. The menu, please. The menu, please. Qu'est-ce que vous recommandez? What do you recommend? What do you recommend? Je suis allergique aux noix. I'm allergic to nuts. I'm allergic to nuts. L'addition, s'il vous plaît. The bill, please. The bill, please. C'était délicieux, merci. It was delicious, thank you. It was delicious, thank you. Transport. Transportation. Combien coûte un billet de métro? How much is a subway ticket? How much is a subway ticket? Où est la station la plus proche? Where is the nearest station? Where is the nearest station? Je veux aller à l'aéroport. I want to go to the airport. I want to go to the airport. Arrêtez-vous ici, s'il vous plaît. Stop here, please. Stop here, please. Ce taxi est-il libre? Is this taxi available? Is this taxi available? Je veux louer une voiture. I want to rent a car. I want to rent a car. Visite touristique. Sightseeing. Où est le musée? Where is the museum? Where is the museum? Y a-t-il une visite guidée? Is there a guided tour? Is there a guided tour? Combien coûte l'entrée? How much is the entrance fee? How much is the entrance fee? Puis-je prendre des photos? Can I take pictures? Can I take pictures? C'est magnifique. It's beautiful. It's beautiful. Je veux acheter un souvenir. I want to buy a souvenir. I want to buy a souvenir. En cas d'urgence. In case of emergency. J'ai besoin d'aide. I need help. I need help. Appelez une ambulance. Call an ambulance. Call an ambulance. Où est la pharmacie? Where is the pharmacy? Where is the pharmacy? J'ai perdu mon passeport. I lost my passport. I lost my passport. J'ai été volé. I've been robbed. I've been robbed. Je suis blessé. I am injured. I am injured. Phrase utile. Useful phrases. Je ne parle pas bien anglais. I don't speak English well. I don't speak English well. Pouvez-vous répéter, s'il vous plaît?
Can you repeat, please? Can you repeat, please? Parlez-vous français? Do you speak French? Do you speak French? Où sont les toilettes? Where is the bathroom? Where is the bathroom? Merci beaucoup. Thank you very much. Thank you very much. Excusez-moi, je suis perdu. Excuse me, I'm lost. Excuse me, I'm lost. Merci d'avoir voyagé avec nous. Thank you for traveling with us. Abonne-toi pour plus de leçons bilingues. Subscribe for more bilingual lessons. Bon voyage. Have a good trip.